Eeloleval ööl on pilves selgimist, aga olulises ajuta ilm. Öö hakul puhub nõrk põhjakaare tuul, pärast keskööd pöördub edelasse ja hakkab tugevnema. Õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi, selginemiste korral kuni -7 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega olulises ajuta ilm on jäite oht. Edelatuul tugevneb puhudes 8 kuni 13, puhanguti 16 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 0 ja +2 kraadi vahele ja ettevaatus teed on libedad. Esmaspäeva öösel on pilves ilm ja sajab vihma ja lörtsi, puhub edelatuul 10 kuni 15, puhanguti 20 meetrit sekundis. Hommikuks tuul veidi nõrgeneb ning õhutemperatuur jääb +2 ja +4 kraadi vahele. Esmaspäeval on pilves ilm ja sajab vihma, õhtuks sadu lakkab ning pilvisus hajub, puhub edela ja lääne tuul 6 kuni 11, puhanguti 15 meetrit sekundis ning soojakraade tuleb esmaspäeval 5 kuni 6. Teisipäeva öösel on muutliku pilvisusega olulises ajuta ilm. Tuul pöördub läänest loodesse puhudes 4 kuni 9, öö hakul puhanguti 14 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb +1 ja +3 kraadi vahele. Teisipäeval on muutliku pilvisusega ilm, võib sadada lörtsi ja vihma, puhub loode tuul 7 kuni 12, puhanguti 15 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb +1 ja +3 kraadi vahele ja õhtul temperatuur veidi langeb.